It's either they shoot the person or they beat the hell out of that person. E get one particular well wey dem dey put people wey just die. I stay on top of sea for 3 days without food. No food, no water. I use leg take waka from Tunisia reach Libya. I never thought my lonely heart singing only you. Hey gorgeous fam, welcome back again to my channel. It is your baby girl here, Promise. So guys, in today's video, I'm going to be sharing a story of how I came from Nigeria to Europe through Libya routes. Many of you must have heard this story from different people, because it's all over social media on this story of how I came from Nigeria. Some were deported back to Nigeria, some survived, they entered Europe. So this is Promise sharing her own story with you today. Na Pidgin na we wan take talk this story today. So na so I come take ready, I come enter road, I come dey happy o. So dem come say make I no hold cloth, all those kind thing. Buy provisions wey I go hold for road because dem dey need provision, those kind thing. So we come go enter bus, we come go Kano. As we dey go Kano, so na so some soldiers come take stop us from road. Dem come dey find settlement, so all those kind thing. Na so soldiers take hold the motor, dem come carry us comot because the soldiers, dem know say, dem know where we dey go. So dem believe say money dey with us. So that kind thing, na dem dey find their own share for inside. Dem come hold us for there, dem come delay us well well. So later, na so we come take gather money, we come pay the soldiers, dem come allow us go. Motor come come from there, come carry us. Dem come carry us reach one place wey be say bikes come carry us from there. Na bike we come take, na bike come carry us from there. Na so the bike dem dey drive rough. Oh my goodness. Na so dem dey drive vroom, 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 vroom for inside sand. If person fall for inside, for top of that bike, dem don dey wait for am o. So as the bike dey drive, so the person, people wey dey, we wey dey, so we need to hold something very tight. We need to hold something very tight because if you fall for that bike, adios. I mean, bye bye. Dem no go wait for you, make dem carry you. Unless you get luck, another bike dey come from back. Ehen, that one fit stop carry you. Na so bike come take carry us reach one kind place. We come, na there, na from that border so. Be like say, I no remember wetin dem dey call there now, but na there na im network dey comot for Nigeria lines. So na so we come take wait for there o, night come reach. Dem come say na only night na im dem fit take dey comot for that place. So we come wait, na night come reach. As night reach, so motor come come, we come enter motor. Na so we come take enter motor, we come, the motor come drive, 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 drive throughout the whole night before we come finally reach where we dey go for the next day. The morning, we come reach where we dey go, which is Niger. Niger na place wey be say dem dey enter motor go there side. Na there the journey from dey start. So we come reach there. As we come reach there, so you come, na there you for come dey see a lot of different countries wey dey travel. No be only Nigeria dey travel, my people. For there you see even dem Niger sef, dem wey be Niger, dem too, dem dey travel. A lot of different, a lot of country, like different, different countries, different countries, Senegal, Gambias, Mali, all those people, dem too, dem dey travel. No be only Nigeria dey travel come abroad though. For there, you come dey see different people, different character, all those kind of things. So for this journey, so you need to hold your money, because if you no hold your money, I sorry for the person o, because if you no hold your money, na yourself na you do o, because dem no dey pay person. So from there now, dem come tell us, because I comot for house around that kind February, na cold time, cold dey well well that time. So we come stay for that place for like 3 days. Dem come say make we ready when we wan take enter desert. Ready when we wan ready, so na to buy things wey you go chop for desert, things wey you need for inside desert, like water, blanket wey you take cover yourself, everything, food, because you need to buy food hold well well, because na inside desert o, stores no dey, house no dey, nothing, nothing. Na only sand, sand. Be like say na Monday. Dem come say na that Monday na we wan move so. So on Monday, so we come move from there. So me come still buy things wey be say I go need for inside desert, like blanket, water, gallon of water. There, dem come bring Hilux. Dem come bring Hilux. Dem come load us put. We wey be women, Na we dey dey inside. We wey be women, we dey inside the Hilux. Hilux na that kind motor wey be say police dem dey use for Nigeria. You know that those kind motor wey the back dey open. So na those kind motor dem go come bring am, dem go come load us. Like, when I mean loading, loading, if you see how dem dey load human being, come load, dem go come put stick around the motor, so around the Hilux, so dem go come put stick. So the men go come stay for the edges, dem go come hold stick. So na so the journey come take start. Oh, journey of no return. Journey of no return, because before you enter that road, make you know say na 50-50. It's either death or live. It's either you die or you live. Na 50-50. So me, I no too know how the road be before, but when I come enter the road, I come dey see how the journey be. But I need to like level up. I need to follow up, because me too, I come dey see my mates, even my mates, people wey be say dem no even reach my age mate. So I come dey see everybody. Some people sef, you see them for that journey wey I dey tell you so, dem still carry children. Some wey get belle, some women dey wey dem still get belle. So dem drive, vroom, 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 vroom. Anybody wey fall, as the motor dey drive, so everybody need to hold that stick well, most especially the men wey dem dey put for the edges. Some women dey stay for the edges though, but na inside me dey o. Because as dem just dey do am, me dey run go inside well well. I no wan hear story. I dey run dey go inside well well. So as dem dey go so, you need to hold stick well well, because if you no hold the stick, if anybody mistakenly fall, drivers no dey wait. Dem go leave the person for desert. The person, na there the life go end. You see that sun dry and die, hunger kill am. Na so e reach. Dem no dey wait for anybody. Arab men, dem dey rape girls for inside desert there. That is those drivers so, because dem be Arab men. Dem hold gun, everything dey with them. Na so dem dey rape girls, and any girl wey dem wan rape, dem say you, you. Dem don point on that girl finish. That girl must follow them. Because if dem no follow them, na so dem go just shoot that girl. Yasta, bye bye. Na so dem go just shoot and die. But if dem point you, dem no. My happiness when I enter road, dem dey see we wey be black girls as dirty girls. Na all those girls wey get light skin girls, na wey get light skin, na all those girls na dem dey like to like rape well well. Na all those kind girls na their hands dey neat well well. Na so dem dey rape girls. Dem no care whether the woman get belle. Dem no care. Even woman, even though say dem see am with belle, dem go still call am, rape am. Even though say you dey with your husband, dem go still call am, because your husband no go talk. If your husband talk, dem go shoot the two of them. Dem go throway them for inside desert there. So the best thing, if dem just point any of them, is either you follow the Arab men, dem go suffer, do wetin dem wan do, you come back jejely. So you dey see skeletons, bones of people wey be say dem don die for desert, wey be say dem don dry for inside this desert. So e get one particular well wey dem dey put people wey just die. So e get where we waka reach, if water come finish for inside desert, because na 3 days we dey spend for inside this desert. Some people dey spend 3 days, some people dey spend 4 days. So e get that well, so when people dem dey throw dead body, water dey dey inside the well. So if we come waka waka, water go come finish, water wey we hold, because inside desert everywhere dry. Because even me sef, all my face, my face come peel, come black, as in e come black because of sand, the dryness, nothing dey, as in all my face come burn. Dem come reach there, the Arab men, dem go come, dem go wait for that well, because e be like say there dem dey relax for there. Come wait for that place, everybody go come drink water for this well. Motor stop. If you waka, dem no dey waka far o, nobody dey waka far o, because desert spirit, a lot of spirits dey this desert o, wey dey call human being. So if motor just stop so, just suffer, dey near motor, dey near motor, no move, no comot for where motor dey, just dey where people dey. If not, if you come say you wan go do kukere waka, you come dey waka leave, you wan go check around, spirit of desert na dey call the person. So dem no go even bother to find am wetin concern dem. Journey continues. E get where we come reach for inside this desert so, soldiers dey. E be like checking point. Be like say, e be like all these people wey dey dey road, like all these police wey dey dey road dey do all those checking things. So e get where we reach for inside this desert so, soldiers still dey inside this desert wey dey collect people money o. So everybody come say make everybody for our motor make come down. Everybody for our motor now, we come come down. As we come down so, come say make we line up, all of us come line up. So dem come say make everybody dey donate CFA. Na CFA na im be their currency for that side. So maybe dem come say make everybody, each person dey pay 5,000 CFA. Anybody wey money no come dey with that period, the men wey dey there, so dem dey beat them. If any man wey no fit meet up with that price, with that amount wey dem say wey we must pay before we pass, the men, na so dem dey beat them with koboko, beat them. Sometimes sef, if e enter their head, na so dem go shoot. Ah, na so dem go shoot the person. It's either dem shoot the person or dem beat the hell, dem beat the hell out of that person. Because my money wey dem say, the money wey dem call, my money no come reach that certain amount wey dem say make we pay. So I come give them the one wey I get. Dem say no, dem no dey collect. As I give them that one, dem come carry me go one side. Ah, I come dey fear. From there, my mind come dey make gbum, gbum, gbum. As in, later on, God come touch their mind. Dem come say make we go. Na so everybody come take go. My mind come calm down for there. Na there be the first place wey be say that my mind for shake for that road. We come spend 3 good days for inside this desert. So the third day, the Arab men, dem come exchange motor. As in, as we dey come so, another motor just dey wait for us for front wey wan carry us go the next place. Na so you hear dem dey shout, "Higher, higher, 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 higher." That higher so na, as in, fast, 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 higher, higher, higher. So as dem dey higher so, you need to higher follow them. You need to run enter the motor follow them. So na there we for come reach Libya, but we never reach the main place. The first place for Libya na Gatron. As we dey go Gatron so, na so sand dey hold our motor. Sand dey hold our motor. If sand just hold our motor like that, the Arab men go just come down, dey beat everybody. Dem no go even use mouth talk. Dem no dey say, "Come down o." Na koboko. Dem go use am follow everybody. Dem no care who you be. Dem go use am follow everybody. Na that koboko you take know say, okay, dem say make we come down. We come reach Gatron. Gatron na im be the first place where dem dey reach for Libya. Gatron so na the destination, na where dem go carry everybody reach. So na that Gatron so, na from there na connection men go come dey remove their own passengers go ghettos wey dem want make dem stay. So come carry us go ghetto. From that ghetto so, dem dey sell people. Maybe you no get anybody, you come trust one kind connection man with your money. Maybe you come pay am everything once. If you reach there, dem go change matter for you. If na girl you be, dem dey sell girls. Then the girls go come go, dem go come carry them go connection house, make dem go dey do ashawo take pay. Dem dey tranke the men. Dem go put some for tranke. Tranke means maybe you pay person your money now, or you no know your direction. Oh my God, a lot of things dey happen for that Libya, eh? Maybe tranke means dem go come tranke you. Maybe like dem go come put you for prison. Na our Nigeria people still dey get this prison o for there. Dem go come put you for prison. Dem go come say make you control money for house, make you pay so so amount before dem go release you. And if dem no pay, if that person no pay, dem go dey starve that person for there. The person will not eat. They will be beating the person. Some might even die. Some might survive it. The best is, as I just say, make you pay money so, just sofri really call your people for house, make dem pay money. If not, dem no dey ever change mind later o. Say maybe you no come pay money again, dem don release you for free. No, dem no go ever try am. And na our Nigeria people na dey do this one for there o. Nigeria. Na we still dey do ourselves for there. Dem go come put ghetto boys. Ghetto boys na person wey be say, like, dem dey see head, as in, na im go be the head of the place. Na im go dey control everything wey dey go on for the place. So na so dem say make the ghetto boys dey beat people, all those things. So na so dem dey beat people till maybe the person come finally control money for house. If people come send am money for Nigeria, because if the person people no send money for am, na so dem go dey beat the person, beat the person till maybe the person enemy come die for there. Before dem come carry us go Tripoli. Tripoli na Libya capital city. So from that Tripoli, so na there we for come dey ready when we wan take travel the next travel, like, with sea. Guys, this story, e long. I no fit lie you. When we reach Tripoli now, me, I come dey happy say I don reach obodo oyibo, I don reach obodo oyibo. I no know say na the beginning of my journey na be that one. This one wey I dey talk so, my journey never start at all. I spent 3 months for that route. I stay on top of sea for 3 days without food. No food, no water. I use leg take waka from Tunisia. I use leg take waka from Tunisia reach Libya. Tunisia na another country, Libya na another country. E be like person wey use leg waka from Ghana reach Nigeria. My people, make una no worry, I'll come back again with another video. I'll come share that story with una. So for now, I go dey end this video for here. Abeg, if you enjoyed this video, make you try, make you help me share this video, like and make you subscribe if you never subscribe, okay? And tell me if you enjoyed this Pidgin. For the next video, if you want me I still speak Pidgin, abeg make you let me know. If you no want me I speak Pidgin again, make you still let me know so that I go know how to bring that one come. Thank you everyone for watching this video. Stay blessed. I'll see you all.